Koj mus dab tsi os? Es ua cas no? Puab tsis muaj nyiaj them peb no peb rov qab mus tsev. Es koj yuav mus qhov twg mus? Rov qab mus puag pem Xeev Khais mas, los Xeev Khais los rau Luam Muas Loob na. Zoo na, zoo na. No kuv yuav mus thiab ces peb mus ua ke yog? Es Xeev Khuam yuav mus tom no los yog mus pem no? Los, yog, no koj peb mus pem ko mus pob. Pais pun, pais pun. Tom. Npawg, mus dab tsi los na? Mus ua Suav zog na ha, tiam sis mas nws Suav tsov tom lwj qhav ces tsis xav yuav kuv, kuv rov qab los mus rau pem Npos Kuab os. Txom nyem lub ko ces rov qab mus ua teb xwb mas ntsuag no ib yam nej ko na. No kuv yuav mus ntes tsheb qhua na, koj puas nrog kuv ntes? Ntes mas, sib pab ntes os. Ntes tau tsheb li os. Ntes tau tsheb ces sib ntev tim no tos ntsis mus tshav kub dhau os. Kuv ntes. Txog tod.